Azul fell-awen. Azul fell-awen. Donc, azul fell-awen ay atmaten, azul akk i widak i ɣ-d-ittabaɛen i live-agi n wass-a, i d-nexdem spontanément kan. La dernière minute, d akken twalam, suite à ma convocation, neɣ j'ai été entendu ass-agi par la police judiciaire de la sûreté de la daïra de Bouzguène sur ordre du procureur de la République dagi Iɛeẓẓugen. Donc, ay atmaten, avant ad bduɣ ameslay-inu, ad wen-d-iniɣ kan d akken tanemmirt tameqqrant merra i kenwi, merra i yimeɣnasen, merra i wid d-isawlen, merra i warraw n tmurt, merra i leḥbab, ama i nessen direct, ama d wigad i nessen les réseaux sociaux, merra i kra n win i ɣ-d-ifkan une marque de sympathie neɣ de soutien par rapport à cette énième intimidation. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Ahat aṭas deg-wen i ur zmireɣ ara ad rreɣ ama s téléphone ama s Messenger. J'ai reçu plein de messages, يعطيكم الصحة. Ça m'honore, ça me réconforte encore dans ma position de militant. Belli aql-aɣ sur le droit chemin, sur le chemin juste. Donc, j'essaierai ad wen-répondre akk s leɛqel, s leɛqel, dès que ad tserreḥ ciṭuḥ la situation, akken tellam ɛzizit i merra, s lqedder-nwen i merra, tanemmirt-nwen i merra. Donc, ay atmaten, ass-agi, leǧwahi 1, bon, yusa-d yiwen uqcic neɣ win yettawin lkurya, yefka-yi-d trois convocations ar la police. Je saisis l'occasion, ad sen-iniɣ akk i yimeddukal-iw wid yettnaḍaḥeɣ, wid akk d wi leḥḥuɣ ur n-ssawleɣ ara, c'est parce que ur ẓriɣ ara au début d acu exactement, par rapport à quoi, ilaq ad ẓreɣ d'abord l'histoire, ur bɣiɣ ad ten-déranger kan akka pour rien. Ad sen-iniɣ i warraw n tmurt-iw, i warrac n taddart-iw beaucoup plus, neɣ arraw n tmurt-iw en général, arrac n Buzgan, ur d-ɣriɣ ara à mon village, par exemple, c'est parce que c'est pas une affaire du village. Je suis un militant, je suis quelqu'un d'engagé. Donc, ma vie d'engagé, je n'engage pas mon village avec moi, neɣ lɛibad d wi zedɣeɣ. Ttungajiɣ iman-iw. Après, nettnaɣ d wid yettamnen s wayen i s-nettamen déjà nekkni. Donc, arrac n tmurt-iw, fiḥel ad teččḥem par rapport à ça. Ruḥeɣ, wwḍeɣ ar Buzgan. Donc, le commissariat, c'est avéré, bon, les trois lettres que j'ai publiées sur mon mur, finalement, c'est la même convocation. Donc, d aɛawed i s-d-ɛawden, lḥaqiqa, ur ẓriɣ ara pour quelle raison. Donc, mi kecmeɣ, donc, ar ɣur-sen, fkiɣ-asen les convocations-nni, nnan-iyi-d, nnan-d ihi, c'est le procureur d'Azazga i ɣ-d-ifkan un ordre, akken xedmen interrogatoire, akken s-teǧweb par rapport à la vidéo i d-txedmeḍ le 4 février 2021 di Luḍa n Yiɣil, anda d-dénonsiḍ neɣ anda i tugiḍ ad tessexdem la brigade de gendarmerie di Luḍa n Yiɣil. Donc, bdan. Bon, fkan-iyi-d des questions, donc, aytmaten, bac que la vidéo-agi xedmeɣ-tt-id par devoir de transparence. Les militants i ileḥḥun yid-neɣ, i itteddun yid-neɣ, i icerken yid-neɣ amennuɣ, d wid i ɣ-yessnen, d wid i ɣ-iḥemmlen, d wid i ɣ-ittɛawanen, d lwaǧeb fell-i ad awen-d-iniɣ acu yellan, bac ur tetti ara une polémique, neɣ ad iruḥ wala akka, neɣ ad iruḥ akka, ad d-nini kan tidet, acu ɣ-d-nnan, d acu s-nenna, Sans exagération, parce que nous sommes des militants pour la démocratie et les droits de l'homme. Donc, amennuɣ-nneɣ d amennuɣ n tidet. Ur d-nettzeggid fell-asen, ur d-neggar lbaṭel fell-asen. Donc, aytmaten, bdan steqsayen-iyi-d, fkan-iyi-d des questions, plusieurs questions d'ailleurs, je vais essayer ad d-ɛeddiɣ akk deg-sent. Asteqsi amenzu, asmi d-xedmeɣ la vidéo, amek armi tt-id-xedmeɣ, ayen i tt-id-xedmeɣ, anwi yellan derrière, d acu n ssebba i ɣef i tt-id-xedmeɣ. Donc, aytmaten, j'ai répondu. Tamezwarut, ulac wi yellan derrière. Je suis un militant engagé. J'ai assez de maturité. Ttxemmimeɣ iman-iw, leḥḥuɣ s tikta-w, ẓriɣ anda tedduɣ, umneɣ s umennuɣ-iw, u ẓriɣ anda iteddu umennuɣ-iw. Sfehmeɣ-d dakken leḥqeɣ-d ar luḍa, ufiɣ-d un groupe de jeunes de la région, heddren, usan-d les brigadiers, yusa-d chef de daïra, il y a une tentative ad xedmen, qqaren-d ad xedmen la brigade dinna. Kul aytmaten taqsiṭ-agi la brigade, nesla-tt déjà. C'était en 2006 apparemment, avec la recrudescence du terrorisme. I bɣan ad tt-xedmen, déjà imir i sen-xedmen le premier PV de choix de terrain. Ẓriɣ ɛawden le choix de terrain en 2017, début de l'année 2017, janvier neɣ février, neɣ mars, cfiɣ ɣef la date. Donc, neẓra tella. Donc, aytmaten, bac ad wen-iniɣ imir-nni sɛiɣ des informations. Ur sɛiɣ ara. Ɣef acu? Axaṭer nutni, iban, c'est le ministère de la Défense, ça veut dire ma bɣan ad xedmen ḥaǧa, ma bɣan ad déclassin un terrain, ad déclassin i 5 dqayeq, ad xedmen, ad décidin, ad xedmen, ad tentin, ma walan ad xedmen, ça veut dire d leḥwayeǧ ur sɛin ara raju tigini. Donc, nniɣ-d s lɣerḍ uqerruy-iw, il y a personne qui est derrière, il y a personne, ur telli lǧiha neɣ akabar neɣ aparti dinan, d taddart-iw, d tamurt-iw, din i zedɣeɣ, llant diɣ d'autres considérations d-ɛeddiɣ fell-asent yiwet yiwet. Donc, ɛeddaɣ xedmeɣ la vidéo. Dans la vidéo bdat, tessnem akk aytmaten luḍa n yiɣil. Donc, tella taddart Teẓrut, tella taddart Igussa, tella taddart n yiɣil, tella la cité luḍa, anda bnan les bâtiments-nni. Donc, aytmaten, ma ad d-tafeḍ, sfehmeɣ-d bien daxel la vidéo. L'école primaire ur sɛin ara. Arrac n la cité qqaren i Teẓrut neɣ qqaren deg yiɣil. Donc, la maison de culture anda leɛben les jeunes ur sɛin ara. La maison de, le stade anda leɛben les jeunes ur sɛin ara. Maison de culture ay jemɛen les jeunes. Nesɛa des jeunes surdoués, des jeunes ibranchen à la culture, à les arts, ur sɛin ara msakit anda ara qqimen. Mi ara txeẓreḍ contrôle médical, des centaines de malades msakit, ils se déplacent un peu partout, ulac anda ara qqimen. Ulac dɣa anda ara dawin. Mi ara txeẓreḍ, Buzgan tesɛa 23 villages, tesɛa un chef-lieu, Buzgan centre, luḍa, tzemreḍ ad tconsidérer comme un deuxième chef-lieu, ahat ɛeddan 30 000 habitants, donc ad twaliḍ, nečča tiyita, mi ara tafeḍ les plans communaux de développement i d-tettak la wilaya, 23 villages, les villages merra souffrent les assainissements, donc c'est quasiment impossible aux autorités locales de satisfaire les besoins-nsen. Donc, ma nesɛa azekka l'antenne de mairie dinna, d la poste, azekka il y a un découpage administratif. Donc, au moins, ad ffɣent deux, trois communes à Buzgan, c'est la démocratie de proximité, de façon, azekka, les assemblées locales ad qablent les doléances des citoyens-nsen. Donc, hedreɣ-d sur un ensemble de choses, en même temps, tella-d la question, ayɣer, mi d-udreɣ, par exemple, le chef de daïra. Oui, udreɣ-d le chef de daïra, ayen d-nniɣ i la vidéo-nni. Ɛawdeɣ-as-id dinna, ad as-d-ɛiwdeɣ dagi aql-iyi live, ad as-d-ɛiwdeɣ le procureur ma ɛeddaɣ. Mi ara teẓreḍ ay atmaten, tamnaḍt n Buzgan i d-yefkan irgazen. Zgelli mi d-ɛeddaɣ, ffɣeɣ-d dinna i commissariat, ad awen-awiɣ awal, ufiɣ-d ass-agi ttplasiyen la stèle Muḥend Ulḥaǧ bac ad tili l'inauguration, le 7, iqerreḥ-iyi wul-iw. Mi ara d-tefkeḍ le colonel Muḥend Ulḥaǧ, amɣar i irefden drapeau n Lezzayer asmi teffeɣ Fransa, après ad d-tafeḍ tamurt-ik akken tt-id-teǧǧa Fransa, yettɣiḍ mliḥ mliḥ lḥal. Donc oui, udreɣ-d chef daïra. Axaṭer le chef daïra-agi, nettraǧi ad d-yawi l'emploi, nettraǧi ad iɛiwen, tettnaɣ par exemple l'assemblée actuelle, ad texdem ssuq, dagi deg Uzaɣar, atan le dossier. Et la zone, la direction du commerce, jamais iɛawen-it. tebɣa ad texdem l'assemblée, la zone d'activité dagi deg Ugni n Ṛṛami. Ma tella la zone d'activité, ad kecmen les investisseurs. Ma llan les investisseurs, ad tili l'emploi, au minimum 400, 500, 600 emplois directs, mbiɣir les emplois indirects. Ma llan les investisseurs i tmurt, donc ad ilin, ad tili tedrimt, ad tili la TAP, ad tili la TVA, ad tesɛu la recette lɛali la mairie, les caisses, l'APC, neɣ la mairie, ad iǧhident de façon ad nuɣal am Tizi Racid am Meqbu au minimum. Ça veut dire taɣiwant-nneɣ ad tqabel les doléances les citoyens-nsen. Ur nettnaɣ ara ɣef les stades, taɣiwant-nneɣ ad texdem 20 stades. Ur nettnaɣ ara ɣef les maisons de jeunes, ur yettuɣal ara d Buḥwaṣ akken yettɛic akka tura. Donc, aytmaten, tigi akk, le chef de daïra de Buzgan ur t-iɛawen ara. Il y a un pôle urbain iwsawen i d-ffɣen des logements. Ay atmaten, je m'attendais ad t-waliɣ iɛawen. Mi ara teẓreḍ, il y a 1153 demandes de logement, wigi d imeɣban, tuddar-nneɣ merra. Ad twaliḍ ur iɛawen ara, 1153 demandes, la daïra, wigi d igad i demandin. Mi ara teẓreḍ, ffɣen des logements LPA. Mi ara teẓreḍ, je m'attendais nekki ad iɛiwen, ad ixdem le pôle, ad nexdem une station d'épuration. Je m'attendais akkin ad d-nawi abrid deg Iɛekkuren, ad iruḥ ara lǧiha n Bgayet, ad taliḍ ar Imuɣlawen 5 dqayeq aql-ak deg Iɛekkuren, 5 dqayeq aql-ak deg Iɣzer Ameqqran. Je m'attendais au projet de développement, ça veut dire, ur iɛawen ara, ad d-uɣaleɣ ami d asuji-nneɣ, ar la brigade, yettazzal-d. Yettazzal-d ar la brigade ad tt-yexdem. Donc, aytmaten, am ixeẓran, kra, ça m'a irrité, ça m'a enragé, ça m'a énervé. Donc, les raisons, oui, sfehmeɣ dans ce sens les raisons, sfehmeɣ-d belli, vu lḥasasiya, neɣ amek ara d-tiniḍ, lɣiḍ i sɛan Leqbayel par rapport aux gendarmes en 2001, ay atmaten, gadi, arrac n Buzgan beaucoup plus, teẓram akk azekka n Slimani Nafaɛ, d amartir, assassiné en 2001 par les gendarmes, atan dagi rrif n Maqam Cahid. À 100 mètres ɣef umkan-agi anda bɣan ad xedmen la brigade. Ça veut dire, j'ai anticipé. Ass-a, ass-agi lehdur i d-hedreɣ, lɛibad meqqren ara iqablen taqsiṭ, axaṭer lukan ad ruḥen ad xedmen la brigade s tuffra neɣ s ddreɛ, ḥaca les émeutes ara d-yilin, d arrac-nneɣ, d ilmeẓyen-nneɣ ad nwelleh ar idammen. Neẓra belli ils vont pas contrôler, on va pas contrôler les jeunes-nneɣ. Nekk aytmaten en 2001, j'avais 16 ans, baba atan yemmut meskin tura, ur yebɣi ara ad dduɣ ar Lezzayer, ddiɣ. Il n'a pas pu me contrôler parce que d amennuɣ, ḥman idammen, donc azekka, ma wwḍen-aɣ-d ar dihin, ad d-taweḍ l'entreprise ar dihin ad texdem, u lɣaci, ẓriɣ ur qebblen ara, du moins ẓriɣ les jeunes ils vont pas accepter, ssneɣ tamurt-iw, nessen tamurt-nneɣ. Donc, tella tagi, tella tayeḍ ay atmaten, l'entrée d'un village, l'entrée du village Iɣil Tizi Bois, gar yexxamen, ad texmeḍ la brigade, après l'entrée principale-nni neɣ azekka ad d-tiniḍ ad nexdem les balises dagi. Abrid-agi ad yuɣal mačči d taddart, ad yuɣal i ukarti kan ttɛeddin lɣaci s carte d'identité. Après ad txedmeḍ un poste avancé ar zdat. Donc ay atmaten, pour plusieurs raisons, sfehmeɣ-d d'abord. Ama sur le plan économique, tettuskwati mliḥ mliḥ lewḍa. Donc les peu de poches i d-iqqimen, qqiment-d ad ttxemmement i les projets de développement. D'ailleurs, arrac Ikussa d warrac n Teẓrut, wa d-seddu akk les villages n Buzgan neɣ les villages voisins, xaṭer nekk d wigi mi d-greɣ tiɣrabi d amenzu. D les villages voisins, syin c'est au village, c'est au comité de contacter les autres comités. Akka, donc, ay atmaten, d arraw n tmurt i merra, nettemqadar i merra, nettemɛawan i merra, i lɛezz d lḥerma i merra. Donc, ay atmaten, beggnen-d lɣiḍ-nsen. Akka i d-issawalen, aql-iyi live. A widak i d-issawalen, aql-iyi live, vos appels, ttkupin-iyi live, di leɛnaya-nwen. Donc, ad kemmleɣ par rapport à, nniɣ-d ar teqsiṭ-agi, déjà, les trois comités dagi beggnen-d lɣiḍ-nsen mliḥ mliḥ, axaṭer ils s'attendaient à une antenne de mairie, ils s'attendaient à un bureau de poste, à un contrôle médical, à une décentralisation, azekka ma yella découpage administratif akken d-nniɣ. U découpage-agi mačči valable kan i lǧiha-agi n At Ḥenḍla, valable i warrac Ḥura, valable ar Ssaḥel, valable ar Iḥiṭusan, valable ar Uḥriq, axaṭer Buzgan, Ass am ass-agi d ssebba-nsen, nettnaɣ gar-aneɣ, gar-aneɣ i ddiq, gar-aneɣ i lexṣaṣ, gar-aneɣ i le manque, or que problème mačči gar-aneɣ i yella réellement. Donc, ay atmaten, tkemmel tagi, tagi-nni yiwet, mi d-sfehmeɣ, donc, nniɣ-d s lɣerḍ uqerruy-iw ttxemmeɣ, je suis un électron libre, un militant de la démocratie et des droits de l'homme, bien que sɛiɣ mliḥ des penchants, neɣ je crois beaucoup plus au projet de Saïd Saadi, ou à la régionalisation modulable, mais ça reste, je respecte tous les militants, toutes les tendances, cerkeɣ umennuɣ, ama d les militants le FFS, ama d les militants le RCD actuellement, Iger Muḥsen Belɛebbas, d mmi-s n tmurt-iw carrément, ama d cerkent-aɣ leḥwayeǧ n zman, nemgarad i ta neɣ i ta neɣ i ta, mais ça reste icerk-aɣ umennuɣ, cerkent-aɣ beaucoup de valeurs. Donc, ay atmaten, ayen xedmeɣ, nniɣ-d, d lɣiḍ ay d-beggneɣ nekki, partager TV aṭas n medden. Syin hedreɣ-d ɣef le chef DRS, syin anda tkemmel teqsiṭ, tura ula d teqsiṭ anda yella. Quelques jours plus tard, xedmeɣ-tt-id le 4, donc vers le 7, Mass Ferḥat Mhenni yexdem-d ayen am s-qqaren, i la vidéo-ines, bon, deg discours-ines, yesmeɛn-d, bon, ihḍer-d, c'était clair, ihḍer-d ɣef lewḍa, ɣef la brigade de gendarmerie, anda i m'a salué, ur yi-d-yessiti ara nommément, mais yenna-d yiwen urgaz deg Iɣil Ẓipa. Azekka-nni nekki kkseɣ-d l'extrait-nni, xedmeɣ-d un honneur pour moi d'être salué par l'un des plus grands militants de la démocratie et des droits de l'homme en Afrique du Nord et dans le monde. Donc, ay atmaten, ttwakistiyunaɣ par rapport ar teqsiṭ-agi. Ihḍer-d Ferḥat. Nekkni, ay atmaten, en Kabylie, on n'est pas des intégristes, on n'a pas de complexe. Mzagad les militants du RCD, mzagad les militants du FFS, mzagad les militants du MAK, mzagad les militants de l'URK. Nettqeṣṣir d les différents militants, toutes tendances confondues. Neqqar s teqbaylit, nnejmaɛet ad trebḥem. Kul wa iɛǧeb-it ṛṛay-is. Donc, nekkni, réellement, on n'a pas ce problème. Nekkni, dagi, ay atmaten, avant de répondre par rapport à ce que je vois, je réponds par rapport à Ferḥat Mhenni. Ay atmaten, nekkni ɣer-neɣ, l'URK, neɣ le RPK, neɣ le MAK, nettwali-ten, c'est un groupe d'Algériens déçus par la situation i ɣer i tewweḍ l'Algérie depuis l'indépendance, sɛan une proposition. Nekkni nettwali-ten, c'est un groupe de proposition. Sɛan une proposition. Nous avons une proposition. Le FFS, il a sa proposition. Le RPK, il a sa proposition. L'URK, il a sa proposition. Nekkni, on débat. Mačči alamma regmeɣ-k neɣ tregmeḍ-iyi, alamma wteɣ-k neɣ tewteḍ-iyi, alamma ḥeqreɣ-k neɣ tḥeqreḍ-iyi. Donc, nekkni ɣer-neɣ, Ferḥat Mhenni, avant ad yili c'est un président, par exemple, de l'Anavad, neɣ avant ad yili i l'indépendance, nessen Ferḥat Mhenni, c'est un chanteur engagé, c'est un maquisard de la chanson engagée, c'est l'un des plus grands militants des droits de l'homme, si ce n'est pas le plus grand en Algérie. Nekkni, ay atmaten, yerna je suis pas un indépendantiste, nekki, je suis pas un militant du MAK. Mais ce que je pense du MAK, c'est un mouvement, et c'est là sa proposition à débattre. Ce que je pense de Ferḥat Mhenni, nessen-it asmi yella deg l'RCD, nessen-it asmi yella daɣen, nessen-it. Donc, ay atmaten, j'ai répondu dakken Ferḥat, il a le droit de parler, u yella wayen i ɣ-icerken. Nekki hedreɣ-d ɣef la brigade dans un sens économique, ay tt-txedmeḍ dans un terrain, ḥaca wala d-yeqqen i luḍa. Ferḥat ihḍer-d ɣef le point-nni, d lḥeqq-is, il a utilisé ça pour des considérations politiques i t-yeɛnan. C'est son problème, c'est pas mon problème. Après, nekki, pourquoi j'ai, ayen d-ketbeɣ i la page de Facebook, je l'assume. C'est un honneur pour moi d'être salué par l'un des plus grands militants des droits de l'homme et de la démocratie dans le monde. Yerna nekki mačči le MAK. Mais Ferḥat Mhenni d Ferḥat Mhenni. Yekcem ar lḥebs, yennuɣ fell-aneɣ, yehder fell-aneɣ. Xas ur ɛdileɣ ara yis tikta, nniɣ-t-id déjà, wa t-id-ɛiwdeɣ. Cerkent-aɣ aṭas tikta. Ahat, politiquement parlant, je suis proche de Saïd Saadi, mais ça reste, ce n'est pas pour cette raison ara k-d-iniɣ ad d-wteɣ i Ferḥat, neɣ ad regmeɣ Ferḥat, neɣ ur qebbleɣ ara ad d-ihder Ferḥat fell-i. C'est un mouvement, il a son projet, il a ses propositions. Qu'on soit d'accord ou non, nekkni, nous sommes des démocrates. Tagi yiwet. Après, dagi atmaten, ad d-smektiɣ, yerna je prends à témoin, llan warrac-nneɣ i d-isellen en 2017. I Remḍan, ass n 27, i Timgad. Yella Naṣef Karim n dagi-nneɣ, Ɛisat Belqasem, Bisaɛd Nafaɛ, Belqasem Kamal, ma sellen-iyi-d. Annad, ma sellen-iyi-d. Bon, pardon, ulac Kamal. I Timgad, nḥewwes d Remḍan, nečča, chacun pour ses considérations, wa yehlek, wa yezmer i voyage, nekk aytmaten naturellement. Ur ttuẓumeɣ ara de nature. Et je l'assume, nniɣ-asent dinna. Mi newweḍ ar daxel n commissariat, aseqsa wa yettawi-d wayeḍ, hḍer, ça, ça, que chacun ses raisons, que je suis un militant. Din i s-nniɣ, nekk, en Kabylie, setteɣ i Remḍan ayen yeḥman. Ur d-ruḥeɣ ara Timgad pour vous provoquer, ruḥeɣ-d ad ḥewseɣ d tamurt-iw, après lluẓeɣ ččiɣ. Ay atmaten, ils m'ont posé la question, Ferḥat daxel commissariat Timgad. Anda llan warrac-agi-nneɣ, nniɣ-d Naṣef Karim, Ɛisat Belqasem, d Bisaɛd Nafaɛ. Ih, testeqsaḍ-iyi-d ma le MAK, ama le MAK, ak-d-yenna le MAK. Mačči le MAK, mačči le MAK. Steqsan-iyi-d Ferḥat, nniɣ-as Ferḥat, c'est l'un des plus grands chanteurs engagés en Algérie, c'est un grand militant des droits de l'homme. Wagi aytmaten, ass n 27 en 2017 i Timgad, daxel commissariat. Arrac-nni-nneɣ nnan-d a Sufyan, terriskiḍ, nniɣ-as ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ, après, win, après xemmeɣ-tt à la fin ɛla safar. Ça veut dire, ur ṭṭifen ara yeɛni, nniɣ-as akka ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ. Ce que je pense, je vais le dire. Ur d-rgimeɣ ara, ur nɣiɣ ara. Steqsan-iyi-d a Ferḥat Mhenni, amek ma ddan imeẓra-k tewwiḍ-d à la télé, yettraǧi ucawi-nni, ad s-d-iniɣ Ferḥat Mhenni, akka neɣ akka. Kečč ma ddan imeẓra-k d werbaɛ-is, les repentris d Ɛli Belḥaǧ s terbaɛt-nsen. Tewwiḍ-ten-id à la télé, truḥeḍ-d ar Sufyan Authentique, i Remḍan, qqareḍ-as ma i Remḍan deg Icawiyen, ad k-d-wteɣ i Ferḥat, awer s ihen-nsen. Nniɣ-asen ce que je pense. Donc c'est la même chose aujourd'hui. Ad t-id-ɛiwdeɣ ɣer iḍ-a. C'est un honneur pour moi d'être salué. Ihḍer-d, il a dénoncé, après netta, il a son projet politique, c'est son problème. Après, atmaten kecmen, fkan-d, bon, les questions i d-fkan, c'est des questions-réponses dans le respect, ur d-ggireɣ ara fell-asen ayen ulac. Après, est-ce que c'est des contacts avec le MAK, avec Ferḥat Mhenni en personne? Ttraǧin ad d-afen ɣur-i sɛiɣ un contact avec une ONG, neɣ avec, anda, ma yella wi k-idɛemen, ma je reçois tedɛim-agi d-qqaren akka, neɣ des finances, neɣ ça, neɣ ça. L'essentiel, ay atmaten, j'ai répondu ɣef kullec akken ttxemmimeɣ, hedreɣ-d, nniɣ-d par rapport à la brigade, hedreɣ-d dakken nekk i beggneɣ-d lɣiḍ-iw s lɛerḍ uqerruy-iw, u lɣaci ẓriɣ belli ugin-tt u mazal ad tt-agin, pour plusieurs raisons. Nekk d-nniɣ, à chacun son projet, à chacun ses idées, à chacun ses convictions. Teqqim-d, ay atmaten, nniɣ-awen-d à ce genre de questions, kečč ay lwehma i tmurt-agi, d'ailleurs, je tiens à dénoncer ça. Ayɣer, lorsqu'il s'agit d'un islamiste, ad t-id-tawiḍ ɣer la télé, akka ma d imezrag, ad k-d-yini nɣiɣ un soldat, yerna yebénéficie lmuṣalaḥa lwaṭaniya d la concorde civile, après ad d-tehḍeṛ nekki, ma yuder-iyi-d Ferḥat Mhenni, neɣ udreɣ-t-id, neɣ ce que je pense, bon, smeḥt-iyi, ad Ferḥat Mhenni, ce que je pense, yedda Ferḥat. Tura as-d-ɛiwdeɣ. Ce que je pense, yedda Ferḥat. Ad t-id-iniɣ direct. Après, atmaten, une autre question, tagi ur tt-id-nniɣ ara, par rapport à mon soutien indéfectible aux détenus d'opinion, bon, ẓriɣ mačči, ur t-id-uddren ara directement, ẓriɣ belli mačči d wigi lḥirak i d-qesden, puisque nekki lliɣ i la révolution citoyenne, neɣ lliɣ i lḥirak, marchiɣ, kra yellan les marches avant le Covid, marchiɣ-tent. Je saisis l'occasion, ɣef rrbeɛ i d-iqqaren akken i tettɣennim s taɛrabt di Tizi Uzzu, nekk ttɣenniɣ s teqbaylit. J'ai à maintes reprises dénoncé leɣna-nni, nesɛa des centaines, des dizaines de chanteurs engagés en Kabylie. Ar Maɛtub, ar Yidir, ar Uleḥlu, ar Ferḥat Mhenni, ar tullas n Ǧerǧer, ar Brahim Izri, ar Wayt Mangellat, ay ama nettawi-d des slogans ad txeddem Rachad. J'ai dénoncé ça. Wid yettmarcin yid-i, ẓran-iyi ttmarciɣ souvent, carré arrac n Uqbil, arrac n At Waɛban, atan ttwalin-iyi-d Rachid Uǧudi d terbaɛt-is. Donc, dagi, wwiɣ-t-id kan d ameslay. Donc, aytmaten nutni qesden, ẓriɣ d Lwennas Ḥemmu i qesden. J'ai répondu. Ah, voilà. Donc, aytmaten, c'est un appel i d-ikecmen, donc teḥbes-iyi ciṭuḥ la vidéo, smeḥt-iyi. Donc, aytmaten, akken qqaren udris yezmer iman-is. Lwennas Ḥemzi yettnaɣ, il a son combat, il a ses convictions, il a sa façon de militer que je respecte. Nekki, je soutenu Lwennas Ḥemzi, son droit d'avoir le droit à la liberté d'expression et d'opinion. Surtout, waɛdi ɣer Karim Tabou. Je partage rien du tout Karim Tabou. Mais yella i lḥebs, je l'ai soutenu. Nekk aytmaten, ttxemmam-inu yessaweḍ-iyi ad sutuniɣ lɛebd ad d-yexprimi librement ses opinions. Donc, ma sutuniɣ Lwennas Ḥemzi, amer bɣiɣ ad iliɣ le MAK, ad iliɣ le MAK, yerna ad sen-d-rnuɣ ccah. Mais sutuniɣ Lwennas Ḥemzi, xemmeɣ-t-id di Facebook-inu, xeddmeɣ-t-id kul ass, mazal-it xeddmeɣ. C'est un militant. Yettwakkes-as wawal, il a le droit ad yesɛu tilelli umeslay, il a le droit ad yesɛu tilelli n ṛṛay, il a le droit ad ixemmem indépendamment de moi. Nekkni, c'est des militants. Cerken-aɣ les droits de l'homme, cerken-aɣ izerfan n umdan, tcerk-aɣ la condition de la femme, cerkent-aɣ les valeurs berbéristes, cerkent-aɣ les valeurs kabyles, cerkent-aɣ tuddar. Xëy taddart-iw, deg uxxam-nneɣ, arrac-nneɣ sellen-iyi-d, nekk d wayetma ttxemmam-nneɣ, on est différents. Mais on se respecte dans la diversité. Tura, ma adabu-agi ur yefhem ara belli ma ur ttɛedileɣ ara le projet d Lwennas Ḥemzi neɣ d Ferḥat Mhenni, mais c'est de mon devoir, ma d ṣṣeḥ, je suis un militant de la démocratie et des droits de l'homme. C'est de mon devoir. Lɛib ɣef Karim Tabou qui n'a pas parlé des militants du MAK, xas ur yeɛdil ara yid-sen. Je ne soutiens pas le militant du MAK l'indépendance, yezmer iman-is. Je le soutiens, il a le droit d'avoir des droits, il a le droit de s'exprimer, il a le droit de, ad ixemmem akken yettxemmim. Nniɣ-t-id nekkni, nekker-d dans la diversité, donc aytmaten, donc nutni ḥewsen akk dans ce sens. Nniɣ-d ayen ttxemmimeɣ, nniɣ-d amek ttnaḍaḥeɣ, nniɣ-d amek ttnaɣeɣ. D'ailleurs, ils m'ont posé la question ɣef la page Sofiane Authentique, d nekk i tt-ittjirayen. C'est mon compte personnel. Ayen d-ketbeɣ deg-s, je l'assume. Ketbeɣ-d ɣef kullec. Je traite tous les sujets de société. Tabaɛeɣ l'actualité. Je parle de tous les problèmes i yettucin la société, ama algérienne, ama kabyle, ama d les problèmes au niveau local, ama d les problèmes au niveau international. Heddreɣ-d ɣef le combat identitaire, ɣef les valeurs. Donc, aytmaten, j'ai répondu. Ayen akk yellan daxel compte-nni, je l'assume. Ama sen-yeɛǧib, 10 minutes plus tard, ad beddeɣ zdat la barre, ad sen-d-ɛiwdeɣ la même chose. Ou même ad d-ɣren azekka la barre, ad sen-ɛiwdeɣ la même chose. C'est parce que je suis un militant de conviction. Akkagi i ttxemmimeɣ. Donc, aytmaten, bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, d-ɛiwdeɣ grosso modo ssebba la convocation akken d-nniɣ. C'est la vidéo i d-xedmeɣ, la brigade, la volonté des autorités de l'implantation d'une brigade de gendarmerie di Luḍa n Yiɣil, akked différentes publications nniɣ-d, ahat le doute-nsen par rapport ayɣer i d-yudder Mass aselway Ferḥat Mhenni, neɣ ayɣer Lwennas Ḥemzi, ketbeɣ des publications anda je soutiens les militants du MAK pour la liberté d'expression. Donc, aytmaten, dagi, si j'ai l'occasion, ad wen-d-fkeɣ d'autres éléments d'information par rapport à la brigade-nni. Nesteqsa-d, ar ass-a ur nesɛi ara la vraie information. I lǧiha la CASAP, ak qqaren-nneɣ, qqaren-ak nessekra juste pour un particulier, yeǧǧaǧa dinna les matériaux de construction. Qqaren-ak, zeɛma, ur s-renouvelin ara le contrat. Ataya, Le choix de terrain pour la brigade, llan kra k-yeqqaren xedmen-t il a été, zeɛma am akken i lwali, yefka-as-d négatif, nekk ur t-numineɣ ara, ur numineɣ ara, ur t-ttamneɣ ara. Donc, j'invite encore les comités de village ad qqimen ar ṭṭabla par rapport à teqsiṭ-agi, ma ilaq ad nekri dans ce sens, axaṭer aytmaten as-d-ɛiwdeɣ ara da une fois, par rapport à hedṛeɣ-d ɣef lǧiha-agi, les poches de terrain ttweskwatint akken ma llant, s uzekka, ma Buzgan, il est appelé ad texdem un découpage administratif comme le reste des communes d'Algérie, neɣ de Kabylie, ur d-ttafen ara anda ara xedmen l'antenne de mairie. Donc, as-d-ɛiwdeɣ ara encore une fois, la chose i yezwaren dagi d le développement. Mačči d la brigade de gendarmerie, xedmeɣ-d l'opposition-inu, mazal ad tt-id-xedmeɣ, ur ẓriɣ aṭas deg-wen qui partagent yid-i ttexmam-agi-inu. Ad d-rnuɣ yiwen le point, aytmaten, d'ailleurs, mi d-hedreɣ, ad uɣaleɣ ciṭuḥ ar deffir, mi d-hedreɣ ɣef le chef de daïra, ayen i iɣaḍ lḥal fell-as. Tsemma la brigade iḥar ad tt-yexdem, ssuq ur iḥar ara, la zone ur iḥar ara, isem-is, le pôle urbain ur iḥar ara, beaucoup plus, la dernière fois, ffɣent-d ce qu'on appelle les zones d'ombre. Les zones d'ombre-agi, aytmaten, d ddwa-agi n Lezzayer iban, il est machiavélique, comme d'habitude, snaqsen idrimen di les directions, bɣan ad s-ten-id-fken i Tebboune. Zeɛma ta yefka-d des projets pour tous les villages, de façon à s-xedmen la légitimité qui lui manque terriblement. Merra i les daïra de la wilaya de Tizi Ouzou bénéficient. Le chef de daïra de Buzgan yenna-yasen: nekkni ur nesɛi ara les zones d'ombre. Yeṭṭef-d les zones d'ombre akken llant akkenni par définition, neɣ akken llant i la réglementation. Zeɛma ilaq ad yili d amkan ur yesɛi ara abrid, ur yesɛi ara assainissement, ur yesɛi ara trisiti, ur yesɛi ara. Or que le programme-agi-nsen nutni, tout simplement, ttḥewwisen ad s-fken la légitimité qui manque à Tebboune. Donc, les daïra akk ketbent, wagi yessabuṭi quatre daïra. D'ailleurs, waḥed deux, trois mois de ça, il y a l'élu Samira Idir, de Guilou Oumalu, qui l'a dénoncé à l'APW. Il y a le maire de Bouzguène qui l'a dénoncé. Amek ara d-tiniḍ dagi di Buzgan, c'est parce que mi ara teblokiḍ 23 villages à Buzgan, 17 g Illuyen, sebɛa g At Ziki, sebɛa g At Yeǧǧar, ad ten-teblokiḍ, ur ttesfaydayen ara les projets de développement, surtout trisiti d l'assainissement. Llan yexxamen i ibaɛden ɣef tuddar. Donc, aytmaten, c'est très, très grave. Donc, ma dénonciation, ad s-d-ɛiwdeɣ encore une fois, non à l'implantation d'une brigade de gendarmerie dagi, gar yexxamen, pendant que les, amek ad d-tiniḍ, les projets de développement ulac-iten. Je dénonce ariḍa les autorités-agi i yenna akka ɣef sseɛd n ssuq sans se créer de l'emploi et des richesses, ɣef la zone d'activité sans se créer de l'emploi et des richesses, ɣef le pôle urbain ideg ara bénéficien des centaines lɛibad, ay atmaten, nnaɣ i yenḥafen. Ulac taddart ur nesɛi ara 50 medden, ulac anda ara zedɣen, ulac taddart ur nesɛi ara 50, 60 medden, neɣ ad truḥem, par exemple, à l'habitat rural, à l'APC, ad tafeḍ la demande de 1000. Même ar les segments de logement, wa ad iruḥ ar social, wa ar l'LPA, wa ar l'LPP. Buzgan, c'est une commune de la République dite Algérie. Les plans de développement i yellan partout ad ilin di Buzgan. Hata le pôle g Mlel. Atan wa deg Ugnu Cerqi, dagi deg Iɛeẓẓugen neɣ dagi deg Uɣrib. Ruḥ ad twalim la zone d'activité deg Uqbu. Ruḥ ad twalim deg Iɣzer Ameqqran. Ruḥ ad twalim i Tizi Racid. Ruḥ ad twalim la mairie Iɛeẓẓugen, acḥal s tt-xedmen s yidrimen n tɣiwant-nsen, parce que sɛan la recette. Nekkni, c'est une commune pauvre. Donc, dagi, nniɣ-d, c'est un refus i l'implantation de la brigade, c'est une dénonciation du blocage des autorités, et c'est un appel aux citoyens de Bouzguène ad ɛiwnen dans le bon sens ɣef tɣiwant-nsen, même tiɣiwanin nniḍen, bien sûr. J'ai beaucoup d'amis dans les différentes communes. Pour le développement local, tɣiwanin-nsen. Ad s-d-ɛiwdeɣ encore une fois, ay atmaten, je vous remercie infiniment, ama d wid i d-ismeḥsen, ama d wid i ɣ-d-iketben, ama d wid i ɣ-d-issawlen. Lɛezz-nwen d ameqqran, leqder-nwen d ameqqran. Imeddukal-iw, leḥbab-iw, wid i yi-qerben, i m'ont répondu ara par téléphone, neɣ i m'ont répondu ara par messagerie, je vous assure que je suis largement dépassé, je suis pas en mesure de répondre akka tura. J'essaierai de répondre incessamment. Je vous remercie infiniment. toute ma gratitude et ma reconnaissance ar ibeddi i d-tbeddem ɣur-i i tegnatin-agi. Je renouvelle mon soutien à tous les détenus d'opinion, toutes les tendances confondues, i yellan injustement incarcérés dans les geôles de la dictature. Le combat continue. Tanemmirt-nwen ay atmaten. Tanemmirt-nwen, di lehna.